Sangsatari rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-ona na·simangna ia video anga a·song ge·12-ni gimin ra·baa ne ripengrang, a·song ge·12-ni gimin ra·baa, je a·songrangan Indiani tangkana bate value komibatgiparang ong·a inemna agana gita man·gen ripengrang. Na·simang an·ching tansichipe tangka 100 ra·reanga ong·ode, indita ong·aigen inemna anga na·simangna aganatna gita man·enga. Usina songreanggenchim ong·ode, ba roramanggenchim ong·ode, mo agangenchim ong·ode. Uni gimin ripengrang, hai, ma·sina sikgiparangde matchote inemna ma·sirangna gita man·gen mo ripengrang. Angni tarigimin re·anggimin video-ba anga na·simangna aganatjok Vietnamni gimin ne. Vietnamni tangka 100-de mai dakana 28,858 ong·a ne. 28,858 ong·gen Vietnam a·songni tangkade, an·ching Indiani tangka 100-ko unona convert ka·genchim ong·ode mo, convert ka·genchim ong·ode. Uni gimin gnigipara mai dakana, maike pronounce ka·pilgen, angade pronounce ka·naba changjaia, LAOS na, Laos ine ga·matgenma, maike ga·matgenma iakora mo. Ia a·songchina re·anggenchim ong·ode, an·ching Indiani tangkade baita ong·eskagnokna, 23,495 ong·eskagnokna. Gittamgipaode Indonesia. Gittamgipaode mai dakana Indonesia, an·ching tangka 100-ko ra·e re·anggenchim ong·ode baita ong·egnokna, 18,316 ong·egnok an·chingni tangkade. Uchide re·angode an·ching tangka 100-ko ra·e re·anggenchim ong·ode. Brigipa, maike pronounce ka·pilgenkoba changja, Paraguay maike ga·matagenko anga namen dake changpilja. Uni gimin brigipade iara mai dakana, 18,875 ong·aigen an·ching Indiani tangka 100-niko ianona convert ka·genchim ong·ode, 18,875 ga·akgen. Uni gimin bongagipade Cambodia. An·chingni tangka 100-ko Cambodiachina ra·e re·anggenchim ong·ode baita ong·egnokna, 5067 ong·egnok. Dokgipaode Mongolia. Iachina an·chingni tangka 100-ko ra·e re·anggenchim ong·ode baita ong·egnok, 4209 ong·egnokna. An·chingni tangka 100-ko Mongoliachina ra·e re·anggenchim ong·ode, 4209 ong·egnok. Uni gimin snigipade Tanzania. Tanzaniachi re·anggenchim ong·ode baita ong·egnokna, 2982 ong·aigen an·chingni tangka 100-de. Uni gimin ong·jotade Nepal. Nepalchina an·ching re·anggenchim ong·ode, an·chingni tangka 100-ko re·anggenchim ong·ode baita ong·egnokna, Nepalchide an·chingni tangka 100-ra 1500 ong·egnok. Uni ja·mano number skugipa Costa Rica. Costa Ricachina an·ching Indiani tangkako ra·e re·anggenchim ong·ode, uachina sokanggenchim ong·ode tangka 100 baita pil·egnok, 654 pil·egnokna. Ong·egnok mo agangenchim ong·ode. Uni gimin 10-gipa Sri Lanka. Sri Lankachina an·ching tangka 100 re·anggenchim ong·ode, Sri Lankade bilongen Indiani sepanga mo, nikna man·gen, an·ching Indian map-rangko nigenchim ong·ode nikna gita man·a mo. Sri Lankachina an·chingni tangka 100-ko re·anggenchim ong·ode baita ong·egnokna, 400 ong·egnokna, 400 ong·egnok. Na·simang ia tangka angni agangipa chanchipe 100-ni 400 ga·akeaba mo Sri Lankachi. Ia indakgipara mai dakana stable ong·e dongja ne, apsan ong·kame dongja, basakobade change ong·aia iade, maina basakobade an·chingni tangkani value-ara, Indiani tangkani value-ba tang·ona tang·doa, tang·ona tang·doa dake dongaia mo. Uni gimin namen dake tiktak ong·ede agana man·ja, indiba da·o mitingde ian dake ong·enga ne. Angni check ka·miting somoiode ian dake ong·enga. Na·simang dingtang dingtang somoirango check ka·emna aganaba donga. Ian dake ong·ja, nang·ni agana gita ong·ja inemna aganaba donga. Indiba iade apsan ongsime dongna, ong·dime dongna man·ja ne. Mai dakana, iade change ong·e dongjringaia mo. Mainanoba iade an·chingni a·songni export and import-osa pangchaka gita ga·aia mo. Export and import. Unosa pangchakaia. Uni gimin anga na·songna aganatenga ian. Iade haida dingtangenaba donga. Haida mikkangjao ba antisani gisepon ia dingtangenaba donga mo ripeng. Indiba da·o dipet indake ong·enga inemsa na·simangna aganatenga. Na·simang ia a·songrangchi re·anggenchim ong·ode mai dakana, na·simangni tangka double ong·aigen ineba gualani dongja mo ripengrang, namen dake chanchiatode. Uni gimin ripengrang, songreana sikgenchim ong·ode songreangbo ia a·songrangchi, an·ching Indiani tangkako jakkalgenchim ong·ode, uchi jakkalgenchim ong·ode mai dakana, chanchipe 10,000 ong·ode baditaba lakrang ong·aigen mo, banoba badiaba badiaba a·songchina hisap ka·genchim ong·ode. Agangimin gita na·simangna anga Vietnamni giminba aganatjok. Unoba baditaba lak ong·aiaba mo, an·chingni tangka 10,000-rang baditaba ong·aiaba mo. Uandake ia a·songrangchiba an·chingni tangkako ra·e re·anggenchim ong·ode bang·batgen. 100-ko ra·e re·anggenchim ong·ode 400 ong·e, banobade 1,000 ong·e, banobade haida 3,000, 4,000 ong·naba donga. Uandake bang·batgen an·ching India a·songni tangkako ia a·songrangchi ra·e re·anggenchim ong·ode mo ripeng. Indiba beben haida an·chingo 100 brena nanggipa bostuko uchi baita brena nangskagenkode agana gita man·ja mo. Indiba uni gimin ian uchina sokangjoko 400 ong·egenchim ong·omangba, an·chingo 100 palgipako uchi 400 palskaia ong·ode, an·chingo 100 breamang apsanaigenba mo, apsanaigen. Uandake ong·aia. Uni gimin ripengrang, iano songreangani gimin aganengon, haida saba sabade maikoba aganaba donga mo ripeng. Uni gimin songreangna inemna chanchigenchim ong·oba, nakpile tangka bang·bata inemna agana gita man·ja. Mainanoba, chanchipe example anga na·simangna aganatna. An·ching iPhone breaniko nibo. USA-rangchi, America-rangchi bisong iPhone-ko bata brena nanga, 1000-rang brena nanga, bisongde 900, 800-rang brena nanga, badiaba iPhone-kode 300-rangba man·aba mo, bisongni dollar-ode. Indiba an·chingode batakana lak gapang pila, bisongni 1000 brena nanggipako, 900 basakba 1200 dake brena nanggipa bosturang batakana an·ching Indiano sokbakode bata lak gapang pila mo, lak gapang pila, uandake dakchikaia mo. Uni gimin asonggipinni songreani gimin agane ba iakon ma·sirabo mo ripengrang. Uni gimin ripengrang anga kan·dikbegipa video-san aganna sika ia video-de. Ia a·songrangni gimin. Ia a·songrangchi re·angchim ong·ode an·chingni Indiani tangkako ra·e re·angchim ong·ode, uchi bakna re·angode bang·en nikjok inemisa aganatengamo ripengrang.